¿Sabías que existe un ave tan roja como el fuego? Te presento al ibis escarlata, una de las aves más impresionantes del mundo. Su color vibrante no es solo un capricho de la naturaleza, sino el resultado de su dieta rica en crustáceos. Pero eso no es todo. Este pájaro es un símbolo de resiliencia y belleza en los manglares de Sudamérica. Vive en manglares, humedales y costas de Sudamérica, especialmente en Venezuela, Guyana y Brasil. Se desplazan en grupos en forma de V, lo que reduce la resistencia del aire y facilita el vuelo. Su familia, los Treskiornithidae, existió desde hace millones de años y tiene vínculos con el místico ibis sagrado de Egipto.